mis cinéfilos a la sección de Netflix Pick, en donde cada mes les contamos los nuevos estrenos que la plataforma de Netflix tiene para ti. Ya viste las películas que llegan en enero y ahora es el turno de las series. Arranquemos por supuesto con el 1 de enero, en donde llega la tercera temporada de Lovesick. Imagínense que Dylan es un chico que tiene clamidia y, como es bueno y honesto, decide contactar a todas las parejas con las que ha estado para informarles de su situación. Y esta tercera temporada regresa para contarnos los problemas que Luke, Dylan y Evie tienen estos últimos meses. Por supuesto que los problemas que dejaron en el pasado no han terminado. Si ustedes habían escuchado de la serie Wits, esta combinación de comedia con drama, resulta que Netflix la va a subir desde su primera hasta su octava temporada para aquellos que quieran aventarse un maratón de esta historia, donde vemos a Nancy Batwin, una madre que después de perder a su esposo necesita conseguir dinero, por lo cual decide comenzar a vender marihuana. Esto la meterá en algunos problemas, tanto a ella como a sus hijos, nada comunes de una familia de los suburbios. Digamos que es algo así como Breaking Bad tuvo bebés con Desperate Housewives. Para todos los amantes del anime, llega la primera temporada de Devilman Crybaby, una historia de demonios donde Akira y su mejor amigo Ryo Asuka, al ver que el mundo ha sido invadido por estas presencias malignas, decidirán fusionarse con el espíritu de un demonio para así convertirse en Devilman. Un ser con los poderes de un demonio, pero el corazón de un buen humano. Ay, qué bonito. Parece ser que la marihuana está de moda en Netflix o algo así, porque el 12 de enero, protagonizada por Katie Bates, llega la segunda temporada de Disjointed, la serie donde conocemos a la familia Feldman, una que posee un cultivo de marihuana con la intención de que la gente se relaje y pueda llevar una vida en paz. Vive sin drogas, vive sin drogas. De esa pasividad pasemos a un drama bélico español. Suena como cubana, no sé qué, suena muy raro, pero a partir del 18 de enero veamos la primera temporada de Tiempos de Guerra. Una serie histórica que nos llevará hasta Marruecos en el año de 1921, donde bajo el comando de la reina Victoria Eugenia, un grupo grande de enfermeras fue enviada para atender a los soldados españoles heridos en la guerra. El 19 de enero llegará la cuarta temporada de Grace y Frankie, quienes continúan con sus problemáticas vidas después de que ambas fueron dejadas por sus esposos, quienes estaban enamorados de ellos mismos. Lástima, señoritas, aquí no hay cabida para ustedes. En esta temporada, Gracie continúa con sus citas a través del internet. Salt y Robert tratando de arreglar los altibajos en su relación amorosa. Y el negocio de Grace y Frankie parece ir bastante bien. Bueno, por lo menos. Y Lisa Kudrow se va a sumar en esta cuarta temporada, así que una razón más para verla. Si ya viste la primera temporada de Van Helsing, original de Netflix, ahora llegará la segunda, en donde Vanessa intenta regresarle el poder a los humanos después de que los vampiros tomaran esa posesión, al mismo tiempo que aprovecha para matar a algunos chupasangre. Y en esta segunda temporada, Vanessa descubrirá las razones detrás de este levantamiento de los vampiros, cómo demonios lograron el dominio del mundo, qué tuvieron que hacer, quién los dejó, quién les abrió la puerta, pues. Recuerde que el 19 de enero tienen la cita con la segunda temporada de Van Helsing. Para todos aquellos amantes de las series de superhéroes de DC Comics, la primera temporada de Black Lightning llegará el 23 de enero. La historia seguirá a Jefferson Pierce, quien había dejado atrás el mundo de los superhéroes porque tenía una familia que cuidar. Sin embargo, cuando las cosas se ponen feas en la calle, empieza a sentir la responsabilidad de ir y luchar contra todos esos enemigos. Así que se pondrá nuevamente el traje de Black Lightning para enfrentar a los distintos villanos.
Continuemos con los protectores del tiempo con la tercera temporada de Ministerio del Tiempo. Esta institución que se dedica a proteger el pasado de los diferentes viajeros del tiempo que quieren venir a arruinar las cosas. Para esta nueva temporada, el ministerio intentará arreglar errores de México en el siglo XVI hasta Francia en el siglo XX. Mucho trabajo que hacer en esta tercera temporada. Y finalizamos el 30 de enero para todos aquellos que aman la serie de los piratas, Black Sails, con su cuarta temporada, en donde básicamente el pueblo está harto de esta piratería, por lo cual deciden nombrarlos enemigos del mundo. Estos piratas reaccionan de una forma nada pacífica, declarándole la guerra a todo el mundo también. Por lo cual ahora John Silver intentará mantener una alianza pacífica entre los piratas y los antiguos esclavos, al mismo tiempo que intentan librar la batalla contra la Marina británica. Cinéfilos, ¿qué les parecen estas series? Algunas las esperaban, ya las habían visto, qué sé yo. O si ustedes conocen otra serie que tiene una nueva temporada en Netflix que no haya mencionado en este video, por favor déjenlo abajo en los comentarios para que nosotros tengamos más razones para no trabajar, no hacer la tarea, no cocinar, no planchar, no limpiar, no hacer nada más que ver series, que es lo único que vale la pena en esta vida. Déjalo todo abajo en los comentarios y también en la descripción del video te dejo mis redes sociales para que puedas seguirme en Twitter, en Facebook, en Instagram y nada más. Mi nombre es Vanessa con Z.